បាទខ្ញុំប្រកាសណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំបណ្ដាជនគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈសូមលំអរកាយគោរពជម្រាបសួរសម្ដេចលោកជំទាវជាទីគោរពដល់ខ្ពង់ខ្ពស់និងសូមជម្រាបសួរអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទនៅក្នុងគណៈពេលថ្មីនេះនេតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមក៏តែងតែវិលមកជួបលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិ ទៅតាមពេលវេលាទាំងម៉ោងដែលបានកំណត់ហើយកម្មវិធីរបស់យើងក៏តែងតែលើកយកនៅព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីៗដើម្បីធ្វើការពន្យល់ចែកជូនទៅដល់ជនរួមជាតិទុកជាការពិចារណាផងដែរហើយដោយឡែកនៅក្នុងរាត្រីនេះវាគ្មានកិត្តិយសដែលអញ្ជើញចូលរួមដើម្បីបំភ្លឺតាមរយៈសំណួរពីនេតិរបស់យើងនោះគឺលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនលោកនឹងវិលមកជួបលោកស្រីនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិសាជាថ្មីផងដែរ ហើយនៅក្នុងរាត្រីនេះប្រធានបទសំខាន់ដែលយើងនឹងលើកយកមកធ្វើការពន្យល់បំភ្លឺទៅដល់ជនរួមជាតិគឺតកតងទៅនឹងសកម្មភាពរបស់គណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជាដែលយើងឃើញថាគេកំពុងតែបំពងសម្លេងពីបញ្ហាបង្រួបបង្រួមរវាងគណៈបកពីរគឺគណៈបកកម្មសុខានិងគណៈបកសំរងស៊ីប៉ុន្តែធៀបបិទការពិន សម្រាប់នៃការរួបរวมរបស់គេធ្វើបិទតែគេបង្កើតបានជាសម្បកមួយដែលមាននិមិត្តរូបឬក៏គេហៅឈ្មោះថាជាសម្បកសង្គ្រោះជាតិរបស់គេជាដើមនឹងហើយធៀបបិទការពិតសកម្មភាពគឺមិនទាន់មាននៅឡើយទេនេះគឺជាអាចកំបាំងនិងជាបញ្ហាមួយដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទូទៅកំពុងតែតាមដានហើយក៏មានការងឿងឆ្ងល់ផងដែរ ហើយជាក់ស្ដែងថ្មីៗនេះកម្មសុខាដែលគេហៅថាជាប្រធានគណៈបក្សសិទ្ធិមនុស្សអីហ្នឹងក៏បានធ្វើដំណើរទៅជួបលោកសំរងស៊ីនៅក្រៅប្រទេសហើយបន្ទាប់ពីការជួបនិងត្រឡប់មកវិញក៏យើងឃើញថាដូចជាមិនមានអ្វីជាដុំកំភួនដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍នោះទេហើយនេះក៏ជាអាចកំបាំងមួយដែលបងប្អូនយើងកំពុងតែធ្វើការកត់សម្គាល់ផងដែរ ហើយលទ្ធផលនៃការត្រឡប់ពីបរទេសហ្នឹងយើងឃើញកឹមសុខាមានតែរូបថតដូចជាស្លឹកចេកដូចជាត្របដូចជាផ្លែចេកអីជាដើមដែលគេថានៅទីនោះគឺមានតម្លៃថ្លៃហើយគេចង់បង្ហាញជូនទៅដល់ជនរួមជាតិហ្នឹងថានៅស្រុកគេហ្នឹងបន្លែបកាអីហ្នឹងវាមានតម្លៃរហូតដល់10ដុល្លារក្នុងមួយគីឡូអីជាដើមអញ្ចឹងនេះគឺជារឿងបៃលុកបៃលមួយដែលកឹមសុខា តែងតែប្រើប្រាស់វិធីសាស្ត្រនេះនៅក្នុងការបំភាន់និងបន្លប់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋបាទឥឡូវនេះខ្ញុំសូមងាកមកជួបជាមួយនឹងលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនតែម្ដងបាទសូមជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតបាទបាទជម្រាបសួរលោកសាស្ត្រាចារ្យបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទនេះគឺជាសប្ដាហ៍ថ្មីមួយទៀតដែលជួបជាមួយនឹងលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនបាទប៉ុន្តែប្រធានបទរបស់យើងក្នុងរាត្រីនេះគឺខ្ញុំចង់ផ្ដោតទៅលើគណៈបកប្រឆាំង ហើយមូលហេតុសំខាន់ដែលយើងចង់ផ្ដោតទៅលើគណៈបកប្រឆាំងនេះគឺដោយហេតុថាពួកគាត់កំពុងតែប្រើប្រាស់នៅល្បិចកលបោកប្រាស់ប្រជាពលរដ្ឋតាមរយៈការសន្យាតាមរយៈសំនួនវោហារនិងតាមរយៈនយោបាយប្រៀបធៀបដែលប្រៀបធៀបតាក់ទងទៅនឹងវត្ថុពិតជាមួយនឹងវត្ថុខ្ចាល់ដែលគាត់ធ្វើការប្រៀបធៀបនឹងឯង អញ្ចឹងនេះគឺជាល្បិចមួយដែលយើងគិតថានៅក្នុងសង្គមយើងមិនគួរមានអ្នកនយោបាយបែបនេះពីព្រោះថាតួនាទីរបស់អ្នកនយោបាយគឺត្រូវបង្ហាញនូវភាពស្មោះត្រង់នៃចំពោះប្រជាពលរដ្ឋហើយគ្រប់ទង្វើនិងសកម្មភាពរបស់ខ្លួននឹងគឺដើម្បីភាពរីកចម្រើននៃសង្គមជាតិក៏ដូចជាជួយទៅដល់ជីវភាពរស់នៅរបស់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យបានប្រសើរ អញ្ចឹងខ្ញុំសង្កេតឃើញថាវត្តមានរបស់លោកកឹមសុខាបន្ទាប់ពីវិលត្រឡប់មកពីប្រទេសបារាំងវិញហ្នឹងយើងឃើញថាដោយអត់មានអីជាដុំកំភួនអ្វីដែលសំខាន់គាត់បែរទៅជាផ្សព្វផ្សាយពីរឿងផ្លែចេកផ្លែខ្នោផ្លែល្ហុងអីណាទៅវិញដែលយើងរាប់បានថាជាសកម្មភាពបៃលុកបៃលោដែលមិនគួរអ្នកនយោបាយយកវិធីសាស្ត្រហ្នឹងយកមកប្រើប្រាស់អញ្ចឹងជុំវិញការ រូបរួមឬក៏យើងហៅថាសម្ព័ន្ធភាពរបស់លោកកឹមសុខាឯសំរងស៊ីនឹងមកទល់ម៉ោងនេះលោកមន្ត្រីយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចបាទបាទមកយើងនិយាយឲ្យខ្លីតាមពាក្យពេចន៍លោកកឹមសុខាណាបាទត្រឡប់មកលើកនេះដូចបាទត្រឹមស្លឹកចេកមកខ្ចប់សម្ព័ន្ធភាពបាទការដែលគេទៅជួបសំស៊ីនៅម៉ានីឡាប្រទេសហ្វីលីពីនគេបានកញ្ចប់មួយគេហៅថាអីចលនាបាទដល់ឥឡូវ
tới chia cái nắp bạc được ở khơi tới bài tới chia bàn là sạch chết mà chọc bà à lấy dừng dậy mình tên mình đoàn hai tay bao hôm chưa phát được chàng nào rương lục xăm là si nâng lục cầm sục hà nê cứ chỉ rương đại pi nẹ nâng ọt xa mặt trăng nâng khí nê tê bà cứ còn tại trong kênh chúng đánh nâng ca pia ca bạc bằng bà bà nâng ấy lớp lúc mình đất bình chạy thà nẹ từng pi nâng mình xa mặt trăng lúc mình đất biên ấy chỉ ẩm náng đảm bày ở chôn rùm chiếc mưu khơi anh cân ở chỗ bà bà đó là xâm lô nâng tì môi ẩm náng ca pi pon bẩm bấy rồi hốt mặt đào pi pon đập pi cứ cất chi vi pha khnhi sa ha ha dùng thang sa ha dùng khnông mang vào phía xa dấu bay làm mình chi bị trao chi mà rải khnhi tới cầm tay chi pi asaru nó khang dấu bay nó cứ sa ha nè hay mình thầm bên nó sẽ trao như ấp chi tay sẽ đặt khôi sẽ đặt lập bên sẽ đặt con lên nè sẹp đó là lớn đó có ban là ban chập đầy như làng vinh nữa, toàn hỏi từ chia pìu pìu bắt đầu có đấy gọi chập đầy như làng vinh nữa, bài từ chia sẽ nhẹ chia tập tay nhẹ nhàng chia, về chậm nói những cái tha vi lọc lại buổi bàn thời, lọc lại là trăng tha tá, hay tại với ban nhẹ từng pìu nữa thì chập đầy khi hay bầm plau tung tung được cơ ăn miếng cầm xả, hay dương pìa na mới tới hàng khăn ในครองปีเนี่ยนั่งเรียนปัญหาขณีอ่อนอะไรยังปีหนึ่งก่อนจะเคยลูกซ้อมซีเลียแรงปีกระนั้นปะซ้อมซีบอกก่อนแต่เธอประเทียนทำไมก็เมียนกาบ่มร้องกระตุกกระไหลให้หนึ่งทวีสมัยกระนั้นปะจักก็ได้ถ้าเราสายพายพายจักก็ได้ให้บางเงียบมองลูกซ้อมลูกกำศขาวิ้งประกาศท้าต่อจงขายบุญบานก่อนเรียนเล่นปีกระดับปะจ้าหมอถือกระดับปะทำไมจังหาโดยเชียวิมินวิมินพิบจุ่มลงจระไห้มวยใหญ่คือบานท่าแต่ทำไมนั่งหาโดยเชียอัตตอนมินไอฉบับโลจุดปิดปุ่นรีไหลได้บานในท่านนั่งมีนขมอยโลนั่งมีนขมอยโลนั่งเจนโจเจนโจนั่งขันเยอะเยอะแต่ทำไมหมอไปชาวตะจีบรอดีมวยเตียนแล้วยังมือปัจจุบันเพียเตียนบัดซึ่งจะลุกกำศกหาได้มุ่นหนึ่งก็ติดจูบลุกซ้อมซีในไอ้ปนังกอดบานอูดนะกอดเทือดตำนาติดจูบลุกซ้อมซีดำใบนี้เย่ยมปีอ่ะนะกดไอ้รูมเฮนึงแต่เสียมาเว้นกะหลักเฮ็ดส่งใบแต่ประมูลยังก็ถ้าประมูลแต่ลอยปีขมายนึกแก่ไปเตะนั่นก็ประมูลเล็กมากแต่ฮะกากอดตอนเต้าก็ท่าไปชื่อพระไอ้กอดรูปรวมจังบอกไอ้กอดรวมกอดนั่งโกนเปื้อถือถือใจเกยจงคอยนะบ่าขมายนึกแก่ไปเตะไอ้กอดรูปรวมมันนี่แล้วยังรูปรวมให้ดาวรูปรวมให้ประมูลลอยปีขมายนึกแก่ไปเตะได้ตัดเชียงกาซ่อมซีกลุ่นไอ้ฮะไอ้ยังมื้อตามชมลือปอร์มิ้นกำศขาตะเหลืองนี่มาเว้นตูตอดจอตูตอดแล้วนึกซอพายเชื่อมปอนดอลลาร์บ้านมาปอนยูโรบ้านตรองจำรถนี่จังอ้อยลูกมันจะจุยไปเจาะได้ปีพุทธาหมายยึงกิธาเมียนเพลิงตึกเมียนใส่ยึงแต่ตรงตะนังกาปมโมลอยปมโมลกะบ้านแต่ตัวนี้ก็เชื่อสัญญาบุ้ยแต่เมียนในท้าปัจจัยประวัติแต่ในกราวประเทศขมายในกราวประเทศนั้นบานเนาะสิ่งใดตกชัดปีกันหนักปะทั้งปีซ้อมแรงซีก็สกรรมจนบอกกลุ่นเนาะสิ่งใดตกชัดไอ้กำศข้ากันหนักปะจะไม่จะบอกนี่ก็เนี่ยความทุกข์เนาะสิ่งใดตกชัดได้จึงบุหรี่จมบองได้บองพอนแต่งลุ่มเบียนกาพเนี่ยรุมเล็กรุมดอกกลุ่นเจงปีกันย้ำเบาปราหรือบอกกันหนักปะไปช่างนั้นบุหรี่จมบองคือไอ้ทั้งลุงดัดมือขึ้นจุ่มน้อยไอ้ทั้งเด็ดหัวไอ้กี่ดอกตึกจัดนั่งมาบ่าตีมุ้ยได้ยื่นไอ้มือขึ้นให้ท่าเอาไว้ได้ลูกกำศหาบรรจงสมัยนั้นก็โดยเชี่ยลูกซ้อมซีเลือกลายนั้นหาโดยเชี่ยมีนกุนพิบขบขณีบ่าลูกซ้อมซีหาโดยเชี่ยปุ่มเลือกกุนสมบัติหรือก็อัฐะไปย้อยอชาในขณะปะทำไมเด็กเกี่ยวรวมคนนี้ที่ฮะโดยเฉพาะเลือกที่คือทางปปอนซาปอร์เมียนบอร์ตีมีใจพิศาขมายนะกีบดาวเตเรื่องลูกซ้อมซีมากรรมชีบานอ้อไปวัชนาไอ้ลูกซ้อมซีปดาวเตเรื่องกอดจุ่มมุ้ยนั่งเนี่ยกอมเถอะกอดคราวขณะปะซ้อมซีที่นะไอ้เรื่องการเรียบจำขณะปะทำไมมวยลูกกำศขาฮะโดยเฉพาะก
quát mình ơi đồng lại phù hề dương mơ từ lưu xâm rãi phía xa bà ai lúc cầm giật khá hạ đôi chia bằng hai ở xa nè chẳng dừng khi là pi nắng được toàn rút cả lông như mọi khi này bà bà cố mình nấm nắng kia cay nấm này giật tiền giật tung này bật bẫy trẻ trừ như thế nè bà đó bật trẻ như này bà hai mũi tiết là dương ai bị cha na mũi tiết bà sân chia lục xong là si lục cầm giật khá cho bà châu này bàn sắp tháng ngày này lục cầm giật khá đại tư của mô lôi vì không ai được kéo tới một lối mau xem mèo cái nào bạn thấm ấy rưỡi của một lối làm bấy đọt bịa san để ra chụp chụp bịa phẩm bấy đọt không cái lòng phạ cái nào bạn cầm được ha nhưng mới mới cầm được ha chụp bịa bịa san nhà riêng lán ở toàn khổ bên này bài cầm được ha có phong phú được phẩm bấy đọt lán ở toàn khổ bên này khoa à say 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 tiết tăng pin mặt tây giật la tăng pin mặt sân phơi ai ná ở toàn khổ bên nâng bàn hà mùi hay họ đã đo hạ phần năng do mau đo hạ bịa sàn giá ở tới ruồi bạn ấy cho từng ngón từng phần mô lôi sầm mép cá bọt nào thằng mộc này không rụp hiệp rùm tới đâu nè chẳng hay bàn cầm giật hà không sai nâng thạch chne nâng cứ chia sầm rái nay cá lụ tùm đinh bao prà thế cầm giật hà có thêm yên tùm đinh đại tranh pi phần lật tập hào bất thế cầm sạc hà miên tại tầm đánh tranh ẩm pi sầm rải tung tung đôi sco đò pe tung tung đôi sco lực tìm mũi cả pi pon bảy có thắt tung tung đôi sco có chân nè bả chấn hôm nay nơi kéo tế sẽ lắm tinh tầm đánh snow tung tung nằng đò hai bàn tập bảy chấn khi cắt sầm cò là đó là lâu nay cắt tung tung lấy đôi muốn nói tung tung đòi giờ cà rùm nia bỏ sầm xí rồi mà đạn bạn ta khang xong một xí còn nơi ta mơ tiết vì phụ khang xong một xí còn mình toan tục chất cầm giật khá thế khai cầm giật khá vô lôi mà ta rưỡng bập bôn câu nó bạ phụ ạ khang xong một xí có kia thật ca lôi đợt ạ tần năng hai đại dương mơ khơi môi tiền mà đo thằng ngày đi hai nè cái nạp bạ thầm mây nâng ạ miên đợt chung mô nâng ạ ọt toan khi nhìn điếp chom ra chân áo dùm bọn bạ phần nâng tam chung ban phò là miên bịp tây khăn ông khăn ông vinh nâ xong bây giờ chắc tăng thư chi bật thiên cái nạc cam ca bỏ bắt khai mùi mùi nâng có ọt toàn hiên chắc tăng ở bàn cho bà đây bà vì vậy là khai tầng nạc xong tầng nạc không ọt hiên chanh sẽ cái này tăng tăng thế vô vị ọt toàn cho bà hay vị ọt toàn tục chất thiệt bà ọt tục chất nâng chớ nạc là tự ọt tục chất cái nạc tăng tăng tới khai kỳ trại chanh vì cái nạc bạc luôn tới cái nạc bạc chỉ chuẩn bà hay bao kê ai phở đời ọt tăng tăng chỉ phải cả bà chúng riêng năng nơi mình tên như cho ra nó hơi nơi bị chênh khi này tiết rồi viên krom cam sạch khá nâng krom xong rằng xí đầm bay tiên dụ ảnh tịp bốn ô tiên nơi ta mùi thàn bà bà đây thà kì cầm bông ạ kết bị rương nâng nìa ca cả nạ phát bà nâng nìa ca krom bọ kì bà lấy dương thà kì chì krom bên cho phụ kì thà nâng chung chung khi này rung khi này bà là chẳng đôi dương kì thà sạch thay sạch bà ca ở đây là chỗ sạch thay sạch bà ca ở đây sạch bà ca kết chẳng tới tế bây giờ ác sát thay đã sát bậc cao khăn này kết chân đá tại bây giờ ác sát thay khăn này chân cái tiên bậc tiên nhà ác tập bồn như vậy mà là chân hai con nơi miên nơi con nơi miên trong nơi khla tiết đôi nẹt khla nơi khang xong đường xí bàn tay nẹt nâng oh sầm ăn là chết nâng đây dừng khâm mùi xong đường xí chuông ở miền ca rùm khăn này bàn tay nẹt đây nơi miên phải cho rừng mòm chùm mùi xong đường xí có mình chọn rùm đợi bắt mong ác tập bồn này thì trong là sao được rồi ai khang cầm được hai chuyện này hai nơi khang cầm được hai miền nét đẹp thọ ở tây tạng xong gì đại miền dương ra tầm nốt tây không là bạn xong gì mà châu cầm được hai hai nét nâng con mình ai tần lọp từ ao qua đã xong gì nâng bạn phụ bỏ xong gì đi nét nâng còn tung tay phần rừng ở tỉ bốn không rụp hiệp không cầm được hai đầm bấy ôi smile kia ôi miền cả lô smile kia chỉ muốn nâng bạn phụ bỏ xong một xì, buộc luôn cả lọp chú chọt cho người khang xong một xì. Đối với này, cứ buộc nâng, dễ là khai, thầm mình là tập hiếp, sạm mắt tập hiếp, nâng ở các trong ca co sang bởi tế thì, cứ riêng tập bạc luôn anh, thầm ấy nè, à lấy nặng khai mũi, rồi hô tập đọc khai vào mũi ạ. À lấy mà chăm đọc khai vào mũi tiết nó, phùa thở hiếp, chi chung một bình chốn khai buôn khai phẻ án, thở dân, kiếp toàn đó. Hay chắc mà anh bóng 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 bà crom lục cầm giật khá nâng crom lục xong xí ca nơi gần nạp bạc riêng luôn có riêng trong bạc mình ban phong bà riêng trong nhà bạc to luôn ạ ban phong
xong xí chiêng phê cho nam riêng mình bán cầm gì khác còn toàn tiếp trình có về có cho năng lợi đã bạch bạc nè tạ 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 cho ở lấy nét để tiếng phí để riêng tiếc luôn ai hiến luôn mình toàn bán phong từ trong co sang tiếc thăm mây ruộng nên tranh ngồi đó hai bà tranh mình hối ta bị chê phô rốt cua ta dừng khâm đáp vụ con nên từ riêng bật tê môi từ mũi cao đó bà chẳng cua tốt và cao của con hiếp tớ ở con đọc cho năm hiếp bạc tớ mạch bà ở con mà hiếp này nơi dụp hiếp rồi còn năng dụp hiếp chẳng tam và xa rồi bó lúc mình đất cứ chẳng để dây tha bánh hạt ngôn thường nơi khả nông cả nạ bạc và chẳng cứ cả nạ bạc sân mà nước hay cả nạ bạc dòm ràng gì nâng cứ phải chôm kháng cứ tẹt tôn từ nâng nâng địa cả cồng để biết lấy tha bởi sân ná chỉ tăng tăng mau bị cái nạp bạc xóm ràng xí chỉ bởi thiền khát chân tớ cầm dục khá ấy đấy cứ chân nạn bởi hãy bởi sân ná chỉ ai kháng cầm dục khá thua bởi thiền khát ai kháng xóm ràng xí thua nút vì biên ca bởi thiền bởi tông khuyên chất rưu có dàng mạch đúng lần lâm trái nè xong bây giờ rương đặc tuần đặc lời xong mẹ thua nhu bài nè tam khát thì họ bờ kháng cầm dục khá đặc tuần chớn khang xong xí gạt đại để chân mưa phần nằm khỉ hay và khang xong xí đại tấn khang cầm được khá gạt đại hay nội dung bái cái nạp phần trăm khi tăng pi à pes cả cam ở nâng tờ hái cứ rõ rú chạy tờ thì hai phần trăm khi anh chân hay nét để đại tấn tụ bây khang cầm được khá đại tấn từ khang xong xí đại tấn nét để đại tấn nâng trong ban cho lấy lọ chẳng mẹ nét ti từ khi nội pi để lấy lọ ở toàn cho bác cả đã tuân còn nơi tiện từ bà vấn tai lục bình đất biên bực xa bài ní bữa sân na chỉ dương thưa cả sòng kết từ lưỡi của ba mà xin được nòm mình đòn đại khiêm khơi tha lục cấm dục khá hạ bây đôi chi bẩn tuân ệ giá bọt giang chân đòi lược áo lục xám ràng xí thưa chi bờ thiên cả đã bạ thắm mấy hai khôn quát cứ mình to vài đừng ó sọc chặt thưa chi lục bờ thiên chứng cả này đi lục đất vô khơi giang mày mình tí mũi lục cầm dịch hạ khám nên chùm rơ khai ưu ổng phí chắc đây mùi xòm xì bầm chân kế rẽ xa ạ bay nó ngọt bàn phải không? Bà phù chú việt sân con lọc chú mà đó ngay cái ngọt mà đóng rù với nhé nữa bà thiệt chìa mà nước ngọt ngọt bài tại lục cầm dịch hạ nó ngọt dấu bài bà ngọt mà đó ngay cao dịch sập bầm bầy bà bầm nước hạc phá lực ở phần màn chân nằm đây ập nhẹ ở phần màn chân nằm chân cầm dịch hạ lọc ngọt mà đóng rù với nhé lượng này bạn đã bấy cả một đóp à, phải ta sơn sán đóp à, nơi ngọt bán à, chẳng bấy nghe ngọt chiêng cái nào bạn lục ta sơn sán bấy đòn tiền, chạy đừng bấy rồi, chẳng lục cam dịch ha, thấy lại ngọt mà đòn tiết bằng hủ với nhỏ thì ngọt được thì mũi hủ bạn được thì pí giả ngọt được thì pí giả được thì bấy ở hủ với nhỉ, chẳng khuyên chấm rơi tiết tới tay tay chạm chấm môi sầm sỉ, môi tiền, cả ta thì pí cứ tu bây chỉ có thạc miên chủng rơ miên tại tây chắc mùi xòm xì phần tái có ọc cả mùi cầm dịch khá kết thả cầm dịch khá đấy nè kết ràng xí bà chụp bón rồi hô tự đọc ngay bó chân áo mình ách vơ tự lọc mà tì chẳng có sẽ dô phẹt đầy phiếp thả kì mưu chả lắm là có phẹt đầy phiếp mùi xòm xì tư kren lô có chìa bật thiên sức đầy tì này cái nạp bạc thơm ấy kren lô krom lục xòm lần xí quam trô ai lục cầm dịch há thời chia bê kỳ chun sầm ái dụ rộn trời bà bần đá lật tập hôn mà đó ngày ní ca rừng bưng ở bò lục cầm dịch há bụng đôi chật tì tam chồng lưu bò rừng miến lục xòm xí bắt bong xích bò chân áo dùng tam cho bạc bò chân áo bần đá lục xòm xí có mình pra ở cả đại quát bắt bằng sức bọc nào từ bậc cô lợi lục cầm dịch hà cho chia bệnh chân dụ đoàn trời tì bà cứ quát rước nẹp xe hay nẹp xe nó cứ tranh bi krom lục xong được xí hay chia mở nước mà ha chùm nứt to lập bọc lục xong xí tiệt bà chân hai bàn lục cầm dịch hà mà vinh thồn thồn nó đôi xoa con khăn ông bà ô con lục bật đật bà ai lâu ní cơ xong bê vi liên xâm rạc bình tạch sấn bà bận tỏ bị ban xâm ra ban mình nhích chấm bát có nâng bật đầu xâm đồ chỉ bận tỏ chun lục mình đặt chấm phao bồn bà à lâu đi bữa sân na chỉ bứt cả chẳng bền ấy bữa tam đài chấm bát khom bơ nở sự cam mập hiếp bờ viêm cầm sục hà nâng xòm ràng xí khơi tha à với đại lục mình đặt niệm bứt xa nâng cứ chỉ cá bận
bị bút thắt đầm ná rồi viên cầm sổ khai xóm ràng xí để cầm bông tè à ăn thả chắp đầy kia nâng cầm bật mến bông tè đầm ná nâng cứ chiến tờ rô cá bệ trà hay chứ bị xét cứ lục xóm ràng xí bàn nhọt chô nẹ chùm đất ở bọc quán đầm bây chùm nuốt lục cầm sổ khá để chẳng dây ra chùm nuốt cả ấy nè dụ rộn trây ấy xùm rạp cầm sổ khá cầm bông tè xùm mày bờ xanh ná chìa bất tì ca đôi chân em mến đôi chả vây đây chìa ca kích rô bọc lụng đất mến ta lục cầm sổ khá ai nâng tự tuôn cho ba nấy mới tự chờ đặt lục cầm sổ khá bậc mà nước nấy cứ mà nước kết bây giờ xuân tu bà chẳng lục cầm sổ khá kết ha bà cọt tia mình bàn thì cọt phở thân nâu hai thân nâu nấy lục cầm sổ khá thật lọc hạn ở vọt ca cọt thư chị kẹ lì khá thì ca cả nạp bạc lục ta sơn sàn mà đó ngay bà ca đè cái nắp bạc lục ta sơn san bao nhiêu trái sập bấy lục cam sập khác còn là chiết châu tầm mình nẹt luôn ai nhỉ bàn cái ấy sập hìa đặc biệt có chiết châu từ tu này tí đắc nom bác lục cam sập khác tiền và bốn châu trái sập bấy lục và bốn lục cam sập khác cứ lục cam sập khác ở châu chúa muôn nơi mình chi khai tạ cầu ai lục cam sập khác thọ cho bao nhiêu trái sập bấy nơi tạ cái quạt đô từ châu nơi vùng tràng thế nhé chân lực này còn đang đa cả là năng cứ nâng đa cả là nâng bà lục xong xì do mà nước chùm nít rồi bà quạt mà cho chìa bê kì chôn vô rõn trái hai lục cầm xa còn mẹ là ngôn đá bê kì chôn vô rõn trái còn tay chìa bê kì chôn thì còn tay chìa tầm nảy xóa đây mình ai chọc cho nào đi bà bần tay ai chọc chìa tầm nảy rìa bà bần tay lục cầm xa chưa tha nẹ chùm nít nâng mình ai chọc chìa tầm vô rõn trái mình chẳng còn cho là tu ông bất cứ chọc chìa tầm nảy rìa bởi cho chưa tận năng riêng lục cam dịch hà nâng thá ok đặt nẹt chấm nứt bỏ lục xong xí dừng túi bàn tay thân ấu xong đặt nẹt chấm nứt rồi bỏ khi ông đài cứ phe gì rồi bỏ khi ông nâng tay mà đó tận nói nhất bà cái lá nâng hơi hơi sơi nâng đặt thân ấu trở lên tiền vì phố bên nâng lục xong xí bị bạo bực cái đời xa crom lục xong xí cứ chỉ crom bạo phụ khổ xả bà cluster côn cluster popon cluster chấm rò sắt tập bạc phụ cô xã ai nhận đại chia sẻ cam chôn đại nhận sâu trời đất smart trăng nâng nhiều bài từ ẩn miền cà rì bà chẳng lục cam khá coi chưa mà nước miên bị giết bài nâng đội chia còn tại ta ở cà cốt ẩn toàn miên miền đã bay cái ấy có tình nhọt tập quân câu mình cá chẳng là lấy ní bập cung mũi lục xong mình xí cốt nâng ai nhọt tập quân và cốt hai nâng nhận chấm đất xây xây tiền bà chẳng cái nạp bạc này cứ chia cái nạp bạc đây bị vót từ ca bằng ca đầm này xem nhà phổ quân hay nâng công cô xa thì mình men chia cái nạp bạc đây bằng ca ấn ác phía đầm bây chia từng quân xem lấy người vô bài khăn nông sập phía thì bà ô quân lục bình đặt bàn chân trăng chụp rạch đi cầm về thì bỏ dưỡng chưa chạy tha bong phôn đài cổ bụng tài đà tạm cầm sổ khá rưu cổ cổ bụng tài đại đại ở bờ xa tổ cái nạp bạc ấy sừng cừu chiết ấy cái nấng có ai nấng bị trả là căn để cho bạc thêm tiền bị pru dương khơi tha ba chục bản đấy cứ phep cho ba lo bấm phớt đài dương mưa khơi cứ miền đây thà bong bồn đài cái bông đài đa tam cầm sủng hà xóm ràng xí ní treo bán cầm sủng hà nương xóm ràng xí cầm bông đài thưa ai chi và cám lư bong bồn hay đại dương hào thà ai chi và cám để dụ bài chúng bong bồn không biết bàn ấy cầu bị sờ từ chương sờ từ bông mê cái bạt tháo tàu sùng kêu cái tàu mê cái bạt tháo màu vinh tàu chúng phep lặp lại đi vì ở biết bàn phải giao cho với sự rap bong bồn hai có mình bàn phải giao cho với sự rap sùng cung chiến nội đại vì pru chúng mới khơi hai thà cầm sục hai xòm rèn xi ảo với để cái bàn thưa nâng cùng bông thưa ní cứ mình men nong bẩm nong môi chiên từ rộp tầm này cả ấy này dụ rộp một trái nữa thế cả ấy này dụ rộp một trái nó cứ cấm số khác đằng sau mà đang gì nó đăng cho ba đời luôn anh thật luôn bất chiêm mình ai thưa tầm nào từ đó cả ấy đồng tiền con thấy áo với để cái thưa sau ngày đấy cứ bán cái chồng bán trong tay tầm này tầm nào đi tập nó đam bay phải giao cầm cua xa đam bay phá khai cái tập phần này anh chúng chúng nói đi xong mọi bọn bọn dương bị trả ra chỉ viên ca để dương sro từ sro máu việc khôi và giáo ở từng lối cả đại bộ ran cái hậu thà prạ của bằng thòng của đại như này anh lấy nít lục mình dương chăng chiên châu chúng nói mùi tiết đã bị tục chỉ cả bị trả ra từ đó bọn bọn dương phòng này
dương khơi thật thiết bất cả bất chế tận na rồi bỏ mê bạc thằng phí ní cứ miền ấy cao phí bởi giáo bọc cô lê vì bước thật bởi giáo chiếc dương khơi thật ọt miền bán thư ấy đừng ọ xôn bây thật cả tập bởi cây bọc cô chôl bởi chung sở phía sở đạp bởi chê nhu bó nông sở phía của con mình thư phóng năng hay còn sốc chân vô phê vì lia đá sài ở bà sài tạm chạm khá nó tạm phung tạm sông đảm bây bởi giáo bọc cô lê bọc con dê chóm cứ pram chân nắm nơi ảnh nạt này mùi cái nạp bạc bạc tráng bàn vô phê vì lia pram chân nắm nâng đảm bây khúc xa nạp phênh thầm đòn bởi tôi bị cái nạp bạc bạc chân đảm biên cả bạc chạy cho bà lo เปรียบเรียนได้สงบสงัดเปรียบเรียนเติร์กโกสังเกตเปรียบเรียนเติร์กสถาปนาเกตยังเปลี่ยนการวิพีโปรตีนระบบยังคือเปลี่ยนจะบาลล้อจึงตรังจำนวนนี้เขียนจังเอาลูกบันทึกช่วยไปแจ้งเมื่อถัดตาสกรรมอพีพเชี่ยกลุ่มรู้ได้บางไฮท่าวิอัจฉริยะล้อหรือบอกระดับปะไปช้างนี่ตาวิอัจฉริยะปะปอลนอนแนวความโตรในกระดับปะไปช้างนี่ลงบันทึกบ้างบ้าง ธรรมดาสลักขนาวระบบมาจากขนาวหรือระบบพวกเนี่ยคือเชื่อสลักขนาวได้สมัยชันเตะบ่าฉันในปีน่ะมาจากขนาวมือเคยกู้ประกูดนามุ้ยได้ขมิ้นพิบเจเลจีตีสังคมท่าอาจประกูดบ้านเนาะบ่าฉันเกี่ยวกับขมิ้นการรุมปึ้งแต่ลือกู้ประกูดนั่งได้เมื่อเนี่ยแต่นั่งขนาดปะ คณะปะอยู่บายได้มีนสมัติเพียบหนึ่งสุพลเพียบประกูดบ้านคือคณะปะอยู่บายได้มีนสมัติเพียบทื่นอยู่บายมันทำมีปักก็โดยเฉพาะชู้ดังนอมปะเธอรีบอัดบ้านในคูนอยู่บ้านหนึ่งกัมถือบายบ่าปัญญาเงี่ยมอคณะปะกัมสคากระไดซ้ำซีกระไดยังมือเต้ยวิคมินเคยมีนเอาไว้ยกมาประกูดจมวยคณะปะเชื่อจนกัมเชื่อเต้ได้ซาตามาดอทไงนี่ ยังเคยนะก็อดเมนเลิกอัมพีนอยู่บายนามุ้ยได้เชียนอยู่บายอภิวัตในกลุ่มตัวสนะอยู่บายบอกล้วนอัมใบโจรู้มาว่าเตเต้เคยเมนตายโวฮาซับในคาบีปะฮาราทาบิบาลเวปะฮาตะเกนนั่นเหมือนการแต่ครูนไอ้เอาไปเชียร์พอรับเชื่อไม่ส่งใบตะปากกาถึงหน้าปะมุ้ยประกาศอัดเชิงบ่าเตียฮอโดยเชียร์กับหน้าปะซ้ำหนึ่งสี่ ยึงมากึศมาดอทไงนี่ปีกายสบวมดอนนี่โจดอจิตมไพชนะมั่นเหรอบ่าหีบจอมกันหนักปะล้วนในอัดใจเนี่ยไปเชียร์พอรอดเอาตุ่มนกจัดละหดดอกพรำกับไอ้บ่าต่อมาเอาดอกมาไพบุญกับไอ้ปัจจุบันละหดดอกเอาดอกมาไพผมวยกับไอ้บ่าใต้ผมตอนเคยกันหนักปะซ้ำหนึ่งซีเรียบจอมราชนาสมพรกันหนักปะล้วนอ่อยเรื่องมอมเชียร์กันหนักปะอยู่บ้านขนมก้นสะบัดปัดประกอบด้วย บ้านแต่ตรมตายมีนเมย์แป๊ะในหรือดาวถูเนี่ยขมให้มันสตูมอคือใบคเนียใบคเนียมวยตั้งมันสตูทิศคือใบคเนียให้เนี่ยดอกใบเจงคือสัตว์เนี่ยได้ลูกซ้อมซีสลับอูทาจิวเดชจุนสไนฮาจีนเนี่ยบ้านหายตั้งใบเจงอ่ะฉันยังเคยท้าส่งใบตะกอสร้างปะเอริงม้วนเพื่อเหมือนบ้านแล้วเขาดอเพื่อนโยบายเดชซาในเพียบสกัดดมรุมเหมือนเนียน ขนมหลวงวงสหสิวกบกลุ่นอัดนานพ่องตาแต่อาเทวนโยบายสกดมรุมเหมือนเนี้ยจูบจุ่มขณีขนมสังคมชีตแต่มูกาอัดบางยังยัยปีกันหน้าปะให้ในสังคมชีตหน้าปะโตเจนนะกระปะคือจะกรมเหมือนนึกบุญกรมแต่เมียนตัวสนะโยบายสักเดียงหนึ่งโดยขณีแต่สังคมชีตคือจิมบันดมปิจิวพรอดอย่างอ๋อแต่เมียนนันนิกาจมรอ จบบันเนี่ยไอ้เรียบแต่เนื้อขนมครมมันนึกได้มีนนิกาโดยที่นี่เรียบเหมือนบ้านตาเมียนสมัติเพียบไอ้หน้าแต่เรียบสังคมมุ้ยได้ครมมันนึกเข้าเข้าขณีนนิกาเข้าขณีเนาะแต่นั่นคือปุ่มอาจะกู้ประกวดจมูกขณะปะเชื่อชนคำเชื่อได้เชื่อพระรัตน์ไม่เคยตีปีเตียนเงี่ยมาลูกกรรมสักขาลูกกรรมสักขาอาจกันแต่ตู้กันแต่โลดอูดกันแต่ขั้ว มันทำเสียเงี้ยเสียใครเกี่ยวลือให้อัดเคยสมเลยโลดเนี่ยโลดให้บอกให้ลังเลือดเนี่ยเสียลมเปิงมั้งเสียดำมือกระนั้นปะครุ้นมีใบอาสนะเรียบแต่กระนั้นปะนึงปิ้งเนี่ยอาจจะต้องทอดอัดเงียนเตียนบ่าจังเต้ตาอาจจะเรียบไอ้หน้าบ้านเบิกครุ้นไอเรียบแต่ปะครุ้นไอเรียบเฉยดาราเลิกปีเนี่ยนั้นประกาศประตุกมวยทำไมจะไร เทียดปีแต่กรมคณิตเตยจีอังกับผีบมวย
hay thiệt pí thì thiệt chế cái này từ bên máu đó mình thiệt đôi dương thiệt tật ấy hydrogen bộ năng oxygen đấy nè bộ năng cứ tha phơi từng pí món á cứ đã máu hiện đã chảy máu hay là đã nó chảy tái kịch không bật lốt cùng oi đạp lên tranh kìa nước khang khăn ông miền tây nhà xong miền cao cho chế độ đạn chống phu cái ca năng chớn cứ dương khơi tha phu cốt riệp chom ราช นาสัมปอนขณะปะทำไมอตอนใช่ไหมอตอนใช่ไหมให้บ้าพ่อองค์เชฟรอนยิ่งใหญ่เอาอยู่หูอ่ะตีหัวหูจะตีเจ้าอะไรบัดซึ่งเชื่อยิ่งเดือดตีหัวหูสกจัดหมักบอชนาอ่ะคือเธอตำนางเรียดเลยเอาทวิกามาพายเลี้ยนโดนลากขนมมาช้ำเอาก้อนเชฟช้ำขณะปะขนมอยากเป็นมาพายช้ำมาใช่ไหมตาแต่สกจัดเลยให้กบนาเสร็จเลยแล้วกบมาเกิดทลองตะเชี่ยเป้เอาก้อนเตอร์ไอ้มากระชับมาเพย์เลียนดอลลาร์นะมากระชับมาชั่นน้ำหายตกไปก็เตอร์มาเพย์ชั่นน้ำรีบจอมมาปะหรือก็ดับชั่นน้ำบ้านไหนรีบจอมเรื่องมอมกันนะยังซัวเถื่อบิดนะซัวไม่เจอหัดบานเรื่องมอมเนื้อบานเรื่องมอมหนักปีจูบกูดตายบอกตอนเทียดไอ้มาเพย์เลียนดอลลาร์ขนมมาชั่นน้ำเทียดดับชั่นน้ำต่อเทียดจำในไอ้เรื่องมอมคือช่วงเฮียนพนอลทารีบกันนะปะอัดเจนเฮียนพนอลมาบ่ยังทำเหมือนเอาลอยเก๊กทางอับมินลอยจะรีบปะไม่กล้าตาแล้วมาจะเธอตานางเรียดเลยพี่เชฟรอดมาบ่เอาเลยมาเพย์บุ้มุ้ยก็ก้มบ่เอาเบย์ก็บ่เอาเลยเต้าบ่งสลบเต้าเอาเพย์เลียนเฉินเชียงผู้กัดซีลอยนางเรียดเขาโยมมาเพย์เลียนตั้งแต่รีบจอมราชนาสมพรปะปีหน้าเชี่ยตอบหน้าพุ่มคมเรียบไอ้มาแล้วขนมดับเต็มเพย์ชั่นนำหนึ่งเลือดเตี้ยห้อยอ๋อเรียบอัดมาตีเรียบอัดมันที่ให้บ่เรียบกันนักตะครุนไอ้ได้ลุยก็เอาเรียบแต่เตี้ยเรียบบ้านสู้ท่าเจ้าตัวงอมเธอเรียบประตีมวยถึงมวยเรียบกาเต้โดยฉะนั้นพี่เจี๊ยบรอดมัดสังคมที่เรียบมันเจงที่หอกคนลงมันดัดบ่าน้องเบียนจุ่มร้อยมวยเตี้ยเราไปได้ลงมันดัดเบียนตัดซาตรองจุ่มร้อยนั่งชมนักจังสายเนี่ยลูกกำสุขาการติดกอดน้องเพียบเจี๊ยสัตว์เต้าสีสายหอดเชียมจะบุยนั่งลูกซ้อมแรงสีลูกกำศข้าทลอบประมาทลูกซ้อมแรงซีถ้าลูกซ้อมแรงซีนี่ดักนอมปะตามแต่การเคยได้อัดบานเรียนโซดปีปเจียธรรมไตยปีสัตว์มโนนี่จะจบหน่อยมุ้ยเด็กยมเลยจองจำให้ยึงนำเมียนสำเร็จปนท้ายเรื่องได้สำคัญกอดอ่างเนื้อดองด่าลูกซ้อมแรงซีถ้าจบในกอดกำศข้านั้นคือกอดบานจูลครูปีกันดาเนาะมอปะเรียนกอดเป็นยีธาบตัยสัตว์มนุษย์นั้นจำนวนใบทั้งไงไอ้ประตอบเมาเรียนแต่ใบทั้งไงนั้นปีปีสัตว์มนุษย์นั้นเป็นยีธาบตัยไอ้ประตอบเมาบานก้อนประกาศขณะปะสัตว์มนุษย์ก่อนนั้นให้จับประดามประกาศราชนาสมปองนั่งแต่ประดองจึงสมได้ลูกกำศข้าได้ยมเวจังชงอตรองทานเจ้ตองท่าเออไปเชียร์ทวดไตสัตว์มนุษย์เกี่ยเรียนแบบใบไงไอ้เธอเมย์ปะนั่งหรือก็ไม่ไอ้ไม่ลงดัดมาช่วยไปเจาะแต่นั่งติดมั้งมาวิ่งหัวบ่าแต่นั่งง่ายใจเรากำลังค้างก่อนขมิ้นสกอลเอาไว้กับหายทางการศึกษาที่บ่าก่อนสกอลแต่เปลี่ยนทางการใหญ่บ่าอย่าใกล้กันฮะมนุษย์นี้มอดอัดเขาเยอะเขาดันดาหมดในแผลบ้านแต่ค่อยๆนาดกันล้อเข้าตื้อเขาทำไมยังไม่ตื่นเลือกทากาปีมนบิยูคายเก่งเจียวปลอดเลยเนี่ยประมาณคายก็ก่อนมาเปลี่ยนเลยอ่ะก่อนเหมือนบ้านกลายเป็นพอปิสนาใช่ไหมไปเปลี่ยนนางบ้านไปโจรวมสมัยกันนะปะไปเจียทับใต้บอมเลยบอลลูออกมามาวิ่งกันคาสะเพียชมวิวสไลโอ้บ้านเรียนโซดก็เตะกีกันนะปะเกี่ยวเชื่อตายก็อดที่นี่อดวิภาคเลือกปีคุณสมัติเชิญเชียงคุณอิบัตเองให้ยืมกับบ้านใหญ่ได้กันได้ยืมท่าเอาครูลูกกรรมสิกานั่งคืออเมริกเนี่ยมือโคนเซนใช่ป่ะนะโคนเซนนั่งอะไรหล่อไอ้นะบอลจึงขมิ้นแต่ตาให้ขมิ้นแต่ตาในจามักลูกกรรมสิกาเมมอรี่เขาได้โซเวียตเขาได้บ้านแต่มาปลาเลยประหยัดนะลางลนยนห้องมาดอมเป็นฉูกติดจ้ะให้มันทำในฉูกที่กระหล่อคู่ที่ตาเป็นไอ้มาดอสกขมาลูกกำศข้าเจไปอย่างนั้นอัดบ้านมาไงจังบ้านท้าไปคลาสยงแจ่นึกอสนอยยิ่งท้าลูกกำศข้าเราไปไปเชียร์ปรอดแรงเชื่อตืออเมริกอเมริกก็แรงสนับยิ่งท้ายยุ่ยด้วยจังกระหล่อคู่ขนมในวงเวนึงเปรี้ยเชียร์ตะปายหนึ่งหมอนไปซาก็เรียนแรงใจให้อย่างปีไปเชียร์ตะปายปีเสร็จมาดู
Vẫn tại quạt dơ tờ rút hiếp này vọt tờ miên dơ mà bằng bồn. Bà. Ở tiên hóa bà quạt đa cắt xa lá, quạt đa phèo kia ta quạt bàn riêng nơi xa lá nè. Quạt đa cắt xa lá. Bà. Hay cho xa mai bác ta mà ngay quạt hạ quạt tờ riêng. Bà. Mơ ý chăng ạ. Hay chồng nói nhắc bóng phòng chìa bỏ tờ kết xong còn lỡ ở tiên hóa. Tầng cả nạc bạc xa xí, tầng nạc bạc cần lịch hàng. Nè, ông ca ông là chết ảm rích nha, ai ở ai, ân đi ai. Có chậm nay lôi mình tách tê, khăn ông ca chui bằng nông mà đá ớt lúc nạ nhu bài bà chàng, rùm chàng cầm sạc hà, nâng bòn nhu bài cầm sạc hà phong. Bà. Hai mình mến ta ông ca ông là chết để lôi bỏ ảm rích tê. Xong bây ta ông ca nơi ở rốc nha, nha, ông ca là món á, ông ca khó đọt ở đường nào á. Bà. Có chui bằng nông mà đá lập biếp là bọc thơ nhu bài. Đó là cái nạp bạo sang ở đây. Vâng tay, bởi dô lo hỏi, bê đề kê, tờ lọc tờ vinh, vụ khót tờ đá lên. Bạn ấy tha, à capacity nó, à sâu vè nó, vì chừng yết mà, tờ tua cho bạn, tờ tua tới chai xìm, tờ tua tới chai xìm mà. Hãy chậm nói chứng, bởi chìa phá rõ thị trang là tờ, được cho mặt trời chừng. Bởi mình chưa tê xa dưng, sốc chết rây lùi cái này, rồi có được xong ai rõ thạp bị bán, bắt đầu thạp bị ca chết tờ, cái nạp bạo cầm xa xong xì một phê liên một năm. Hay mình dừng mạch bóng sản xuất ở phụ cột thư chưa tầm nàng riêng hiểu mà ai cũng khan kê phê dưỡng hạng vọt tế miền nạp bạc kêu xây nữa. Hay xua tới mà phê liên đồ la mà chân năm ta nè ai riêng cái nạp bạc nè ai không dạp đi đọc chân năm ở nó. Bà mình ban thêm ở đọc chân năm tiết phê chân năm tới. Chẳng ban hay chẳng tư phụ cột hay chẳng phê nâng tư kênh lô ban khu phụ cột. Ê xây thiết được kê mà hiên phụ cột mùi phụ mục rõ thà ba dọc ngay thế kì ọt hiên phụ cột kê mình tha kê ọt xa mặt tập hiếp ấy kì tư chìa bập lây hướng tha khá miên phụ tê hình à thư ấy cảnh nà dù chân em phụ quát một phòng kết à lâu miên phụ tê hình à đây cầm nọt nà dụ à nà dụ rõn trái ca chơ rơ bê kì chân nà dụ rõn trái cứ chia sở rây phía bênh lên nhờ bọc nà bạn dụ bái đai kì dụl khơi anh tha Israel rồi bọc kế nam mà nét nơi tài miên sầm mặt tập hiệp nâng côn sầm mặt đầm bấy đằng non mà tế nâng tam cô nhiều bài cái nào bạn kêu cái con tôi lỡ rồi. Bả. Tôi từ với chị đại miên tài pe cái chun gì rồi anh thấy bọc cái nào bạn nam môi để tranh sao kêu cái nào bạn nuốt kỳ lên chưa tăng nét ở chỗ chung đó thì thôi. Bả. Miên tài kia chưa tăng nét để chọc sao nâng phần to nạp từ ngày rồi lược lên cho sầm mây luôn tha. Trong sầm ra, nó đang thế bà thay sầm mấy luôn ta. Nâng ta miên sợ thì thay dùng trong bầm ra chiết. Miên cầm lăng phun lên thế kia thư tiện. Bà. Đối chứ nè, bụi con này khâu. Bụi con thế để thở đâu về cái chân dưới rồi nó trái. Bà. Bần tay con mầm phố mà hiện phía ta. Phía ta thân hạ được nông nạp bạc dưới chân ta. Bà sầm đánh nơi tới chớ. Khi nhóm ọt bà cuốt ca thế của sầm mặt phía nhóm lửng hống nè. Phía ta hình chân nhóm chưa tha bà hai chị ai vô tới vị trà nà. Bán tay tới bầm play hưởng. Con lũ đại bạc, ai lâu ní có xông phê về liên xâm rạp bình tạch sân. Bà, bình tỏ bị bàn xâm rạp bánh mà nhích xâm bát có nâng bật áo xâm rù chỉ bình tỏ chùn lũ mật đất châm phá bà rôn bà. Nhưng dân khuyên thay châm nói đi cứ chìa châm nói mùi đại miên xâm rạp xâm khát ná lũ mật đất đại bàn được mùi châm nói mùi bánh hà bánh bánh đi. Vì vậy, các nạp bạc bạc tráng bởi nhiều chóng các nạp bạc xóm ràng xí vì bây buồn là nạp mà hỏi để bà ra chế. Hay dù thầm bê bạc nạ ná để nạ đặc nóm bạc xóm ràng xí, nâng cứ lục xóm ràng xí. Chẳng miên đây thà ca đặc nóm bạc rồi bỏ quạt nâng cứ vì mũi mình cháu tâu mình chứng ngại. Mình ai đặc nóm bạc rồi bỏ luôn nâng tâu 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 bán chục chế, tâu đau cả ai nữ dụ rộn trái nâng ọt bán thế. Chẳng tam rồi dạ ni. Cô nà ta cái nạp bạc xóm ràng xí bất tỏa. Bị chà là nà mờ. Thà ta mê bạc bọc luôn nâng ai nè đặc nóm nìa viê xóm ràng xí nâng tờ rộng chê chùm nè bàn thế. Hay lục cầm sục hà nâng có trâu tay bị chà là nà đây. Luôn ấy để đặc nóm bạc bôi chùm mẹ chùm mọc bôi nâng. Hay à an sẽ đặt tờ tùa bàn chục chê sẽ đặt ấy nà học sập lại cả ấy. Hay đó là phê mọc bàn bấy đấy. Xua thà ta khám mát đấy khám mát nè con trô luôn ấy. Đi chê chùm nói. Khám mát phụ phun con ấy. Cái này nè con trô là nè kinh mốc. Nâng ấy phụ phun không phần o. Không phần o thắng à nạt tị buồn nâng anh làng chùm tiêu ấy. Mà anh thư phụ phun dụ rộn trái ấy. Hay chẳng biết đấy ná phụ phun cầm dục khá bàn thầm. Phụ nữ dụ rộn trái đấy, phần phụ nữ dụ rộn trái ủ thì ho. Vì bạn trầm ta ủ thì ho đó. À ta nâng dương trâu kết.
trâu kết thả ạ thma anh nâng vì ơn bà bà nà. Hãy chết khá mát đấy. Sẽ cầm một chân bọc luôn. Để luôn chặt trái nhỏ. Sẽ là lục co lục kho. Thầu thua cho bài khát. Lục co lục kho đi. Thầu thư rộn trái ni rộn trái nô. Ấy rộn trái cho nó. Ấy bờ mà nát à nâng dương thầm. Ấy thế là lục đấn á. Mà nát chặt tục thả chị bót bì xón. Đàm bây sắc xa nơi chùm nội khlắng chùm nội xoài. Rồi bỏ dương thì cho. Vân ta đó là việc bày ở nát ở ấy. Hay bà ra chê dàng cặp mục. Bà ra chê dàng áp dư thật tiên. Ấy đây khi chông hiên là dây thà bà ra chê dàng áp dư nâng trăng chê lùm đật. Thôi mà đá nẹ chánh bởi chánh đói. Kì hào thà chăn tẹp bà chìa bà rót bật bà gót để bỏ chân áo chun hay bỏ chân áo bán chân đuôn tách ấy ná. Từ tù bán xâm lên còm trô tách. Đói xoay chở rất ca khô xa nà miên phiếp xoay chở rất ả nâng cứ chánh đói xì cái đây thầy thân ổ. Vâng thế à chánh đòi ca sân này ra dô mi trọng quý nè. Sân là buồn mơn, sân là mà liên, sân là mà rôi ha, sân là chạy khu chạy cả bay chạy cho ca cả rú. Hay đó là bà chìa bó rõ bó chá nó à chánh bà nâng kìa hào ta chánh dàng áp dù. Bà chánh dàng áp dù. Ấy chẳng xóm hôi vì cha nà trọng cho bạch nâng hay à lâu đi dương nghĩa mau ca sân này ra rồi bọc bạc bạch chẳng. Lúc mình đất trọng miên bà xa tha, ấy nà, ấy sân này ra lang thang xua ấy mình. Ấy à lâu nâng dương khuyên tha kị ban bà ca sân này ra bọc kia nâng đôi chì miên play class. Nà đại mình đôi bì môn dương trọng lưu chạy. Bà lực môn dương trọng lưu nè ấy chạy cô, rộp rồi cơ ba, môn tia chạy cho mà ấy chẳng màu. Chạy cho ca cả dù, bà mô tinh bà ca sân áo bà ca sân đau. Rùm cho môi nâng ca đặt mình mi hay là đây à nâng cầm dù ca rộp đây ai xảy mì mai ấy vậy đau. Vì hút chất lùm đặt. Cầm dù ca đi, nì dê chóm tức bà tha tàu chụp tàu phô khô sân á tam sọc tam phúm á ná. Chụp nẹ tàu bê cơ bá còn tha ư bò sân áo đau khi em bà kìm bà đọc sọ ai. Nè vì mẹ chân đi này. Chụp cha cha bạc thầm mình bỏ cho nó khi mà mình đạt thầm mình bị hỏi. Đó phê chụp sở trây mấy mai. Mình bỏ đây ở đâu hay mấy mai dùi ở đâu. Vừa thật đăng thầy kia mấy bỏ cho nó khi mà mình bỏ đây ỏi. Nhi cứ chia phía xa mũi để dương khương thầm. Toàn là một đứa lọc sở tệ bằng cái bảo biện nâng á lùng đất. Nâng chông để dây đi mình bên chi và mà tê. Còn là chông ở lục cầm dù khá bị cha nạc luôn anh. Của biện bình nhu bái. Ba, biện bình nhu bái nâng. Vì bố thay dương bảo biện nâng cứ vì ổn á. Xâm rạp dương chỉ khám ai nâng dương của khám ai chùm nua. Mà chùm nua dương chông chứ nè chông hay bàn tay ca chứ nè. Bỏ dương trở bảo sở mắt tập hiếp, bảo lát tập hiếp. Để xóm cua, để phải chia bỏ rốt ai cả thu liều ban. Hay đó là phê dương phút của họ. Vì chứa rốt hút hai phê, vì nóm ở thói đầm lấy nạn vô bài nâng ảnh. À lâu nó vô bài lang thang xua rồi bỏ cầm sổ khá. Nâng, cứ dương khơi tham biên chả ăn tiết. À lâu nâng cứ play trong thà buồn mớn. Và nâng thâm mây, và thùng thâm mây tích hay à mà liên. Hay nâng mà rồi hà. Và sạc chê. Và hay khi nhóm việc hút chất trong thì đi lùng đất. Cái thả lúc bóng bốn cầm mà có nó bạc khai cô là ta học sập mùi đi. Hay à lúc bộ bó cho nó đâu chứ không. Cứ bạc khai mà rồi hà sập đô la. Nhưng mà rồi hà sập đô la hay nâng à học sập mùi đô la dò nà. Này cái thứ đúng mênh tên hết nè. Cái thứ đúng mênh tên chẳng. Nhưng chung với nhà này vô bài lăng than xua bài thơ mây rồi bó cầm sổ khá. Nâng lùng một đất biển ấy xâm rập và chạc. Chia ca mùi đa tương bóng bốn dương. Dương để dây từ căn bóng bốn dương. Mình mên để dây từ căn cầm dục khá đi. Hay cầm dục khá mình bách sát đáp của bạn đấy. Dùng khăn ai ta phải chia bó rốt. Đại phôi xuôi trong ca. Chưa lung cho mùi nâng buộc cho báo cơ ná. Còn bạn vô bạn đây thì dương bạn bón này lùng một đất. Nhưng mà bạn dương hai con không ai anh bình. Bà. Ai mà xua. Học mùi nâng ảm rồi em phê nà thông chiên. Bà. À lấy và giờ khi mình bị chạy thì học môi thông chương mà rồi mình thấy bầm ai bình tụ nên sâu lên năng mình ra. Bà. Nhưng vậy thì tôi lấy cho nó. Bà. Cứ khi mình nào mà nét. Ai khiến khi mình khang bòn dụ bái nhầm nơi. Tại khi mình nào mà nét. Chạy thì mà rồi mình thấy cái nông này. Bích cái nít, nông này cái nít chứ. Thật tôi chương học sầm môi đi. Bà. Nét, nâng ai gặp hiệp. À lấy cho sầm nua là bòn vào nhà mùi tiệt. Học sầm môi cả đạp bất. Cứ lối bất. Bà. Hay nâng mà rồi ha, chỉ tu lê. Bà. Do mùi nà, bê nâng nẹ miên bà nhá, nẹ để chạy đăng cư tham mình tranh báo các chạy bì cha ná cho bà lo kì do học sụp mùi bật đây. Bà. Kì ọt dơ mà rồi ha, cho nâng tì. Phì phù à học sụp mùi bật bàn hói, kì ai thơ thay mau rư rô vì thi, bà chùm nô xanh xanh chứ kì ai cũng tới bàn.
lưu nâng tiết. Bà. Đối chứ này, bà có thể kì cho, à học sập mùi bất kì ọt gà mà rồi mà phải xa lê. À nâng mến nây bích kì nâ tiết, nây xê tạ kệch. Bà. Tà nâng dân kết tăng ọc nìa. Tà nâng nhầm dơ kà thịa bà dô mùi rô bò, bòn dô bài khâm sạc hà, mau biếm rịch. Kì tha, khám yên ở nà chút, rút tranh phí cả lãi là mình phạc khai cấp bố, tờ rau cả lãi mình phạc khai tiếp đi. Vì mình tại kia rút phí cả lãi mình phạc khai tiếp, tờ cả lãi mình phạc khai cấp bố. Trời. Bà. Bạn đã rút phụ môn rưu từ đây bọt này nè, xong ở cầm dịch hà nâng bọn dụ bài cầm dịch hà màu phìm rơi cái đây màu phì bà răng cái đây dô tập hợp xe mẹ phùa xa luôn này phát nè. Ta nẹ rút nơi ẩm rết, hay nẹ vơi tà lọc màu co sang chi phim nơi Campuchia. Vì ai tha chi vừa phía, mình bật tế hàm rích nha, chi vừa phía bỏ này ai không cố sàn nha, ai mà vông bụi bỏ này ai nơi hàm rích. Bởi miên chi vừa phía của phu, vì mình đai nẹ tầng ọt là ngông màu Campuchia, đai mà co sang chi phía đai tiếp chiên chi phía nơi hàm rích tế, vì miên hàm rích khuôn. Mình ấy, nâng đôi ta quát trong giấy tay lưu cam co cam ca này đây ta. Nhưng chắc, bà chi vừa phía này nằm rách tiếp nó thế, bà này ai mà rớt ở rớt chi vừa phía nơi Campuchia đại miên ở các ai có bố chương nằm rách. Bà. Mình phải tên hết chi vừa phía bọc vô xa. Bà. Chẳng dân kết á, ai này ai chá lão ấy, bà bà kia vọt xua, xua ta nẹ là ngon nữa. Cá nẹ nơi ẩm rách, rư nẹ nơi bà ràng. Đại mà thư bọn dù bài cầm được khá này, miền dù bài cái đàm krong, nẹ dù bài cái đàm krong, nẹ dù bài vông bụi màu bì kẻ ấy. Để đi khám ái nữa. Cho nè ai mới có rư mà vô bụi mà sọc mai. Bà ca nè nơi ẩm rích nè mình tè nơi đấy. Nè thư ca sẽ tờ ô ta phẹt hai sẽ tờ bay bòn. Ta bay bòn nó bỏ nè ai chai sẽ mẹp mùi khai nơi xa lập phần màn. Bà. Hay trong sko chi phiếp nơi kẻ bởi tê. Mục nè tầng ọt nâng á xong bay tờ bong vì phiếp cái tiên tờ nia rạp rơm. Cái tình ở xe và nia rạp rơm sọc phiếp bỏ mẹ phá. Mục nè tầng ọt nâng tờ tình. Chư mồm mồm từ tinh tháng năm, lệ lọ lếp nâng. Nghĩa là sự kết mà phía bao giờ không ai nè. À, lấy dân mơ, nẹ mình nuôi tinh tẹt ý. Nẹ chua tẹt kế rư có tẹt này tinh. À lấy cùng thát tẹt thông tẹt tôi tơ. Mà phê cả đấy ba, buôn cùng phải ám cho. Nẹ mình nuôi tinh nhé. À tê. Chớ, bê đã nẹ rư mà cái chư mà nơi giọt không ai nè. Nẹ mình nuôi tinh tẹt nữa. Rư sâu tinh sớm một chung ạ. Hai mẹ mà của xa tinh là muối mà nẹ tinh ăn muối ạ. Bà. Cho ca mẹ nơi ẩm rích, mẹ mình làm chi thế? Lấy sao thả miên cho, dừng đăng, dừng score chỉ vật bọn này anh. Tại làm này anh chi thế, mà của xa này anh miên làm muối hay làm đó nha. Bởi phía thiệp, nâng làm rồi không ai làm này anh tinh mà hát thao khoai cảnh chắc kìa. Hay nơi nè, này anh mau này nè, mau mà vô phụ dữ mà cái chư, bị cái chư mau nè. Mà mẹ mình làm chi, hay làm nó lo chiên này anh chi nơi ẩm rích tiết. Bởi thế ẩm rích, kì phía thiệp miên tay này anh ru, si pê nơi ẩm rích nhảy nơi cro lỡ thế nè. Tại này anh mà miên là giọt khám ai ạ. Này anh miên từng lôi tính đây tiết. Hay mấy con này anh mẹ nghe bởi tế khám ai. À chấm nói nâng đây bị cha na ở tầng ớ lúc căm sạc hà. À lỡ dừng tha từ phía thiếp ná dừng phía thiếp thay viêm ca thế. Xua tha chi vừa phía lúc căm sạc hà. Khoan ba chương chi vừa phía xa má chất cả nạ bạ lúc căm sạc hà đầy mau bị kèo bởi tế hết. À lỡ kính tha phía thiếp mùi chiêu phá rốt ấy thà. Nhưng đi. À lỡ phía thiếp bọn dụ bài cầm thì khá màu phì ẩm rích màu phì bà ráng là cầm khá miên bì lá nơi cầm khá miên đây ạ cầm khá miên làng của cô ạ hay cầm thì khá lùi lùi nà bán ai côn tờ riêng ạ hay mục nẹ tầng ọt nâng nẹ nơi ẩm rích miên lùi ai côn tờ riêng đang khổp ấy hay cầm phút ta nè anh xây lùi ẩm rích hiến á bọn dụ bài bọc cầm thì khá nẹ người ta kì miên chu vì sna bán xây lùi rọt ẩm rích riêng. À, lấy thay chân để cho những chân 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 nè. Tại lấy hỏi xua, mấy tớ hiến chọc nữ. Hiến chọc ai? Hay hiến chọc ba màn chân ám xong lôi kia tớ vinh nữ. Hay hốt mò sọc khmai nữ tích lịch xong lôi ẩm rích. Bởi giá đó. Hay tu ẩm rích nữ sọc khmai nữ. Bởi xưa này anh bất chìa chở bẹt lôi rọt ẩm rích ca nữ riêng. Này anh kích ạ thoát thế. Xong lôi kia với nhá, con mò thư cũng rú thọc tiết bọc khmai rồi tới. Nâng chạy mà con nâng mà. អរគុណលោកបណ្ឌិតបាទពេលដែលលោកបណ្ឌិតធ្វើការប្រៀបធៀបតកតងទៅនឹងការសន្យាឡើងឋានសួគ៌របស់កឹមសុខានឹងខ្ញុំនឹកឃើញដល់រឿងប្រជាប្រិយខ្មែរដែលចង់លើកមន្តិចហើយចែកជូនទៅដល់បងប្អូនយើងពិចារណាដើម្បីឲ្យច្បាស់ថាតើអាគំនិតបោកប្រាស់នឹងវាយ៉ាងម៉េច
rương thôn chây lùng đất kịch mưa, cái lại nè thôn chây bề đại nâu cổ má, bề đại bộ phận sẽ thay prà ỏi rực trà nó, sân nhà ỏi bọc. Chứng bề nó sẽ thấy à, bàn ỏi bọc nó cứ một đồ bông ỏi mà cái chữ thôn chây còn thắt tay. Chứng sẽ thấy có bàn prà là bệnh, vô chừng e nó đạm bọc rì, hay vô cái chữ mối đạm bọc bình, xua thôn chây thay vô mùi nà. Đó phê thôn chế khí này khám hình. Chẳng khí này khơi chừng ế nó, kịch thả chán, có dồ, dồ kháng chừng ế. Nếu phê này dồ kháng chừng ế, thôn chế còn chạp đám cân. Thảo anh chạy bọc sẽ thầy ta. Anh chạy bọc sẽ thầy ta, kháng cái chứa nó bằng bọc chán, hả chừng ế nó bọc ta chứ. Chẳng dương phình đất máu, ca sân này ra rồi bỏ lục cầm sụ khá. Ca sân này ra, đò chán lưu lục rồi bỏ cầm sụ khá, nế anh chương sẽ thấy đầy dồ bọc đã lời chừng e từ tiên vì pru sẽ thấy do bọc đã lời chừng e nấy cứ thôn chế từ tu ban bọc la do từ tu tiên ba ban tách ban mà chả ai phong hồng mỏ phong nấy cứ chia chụp nội mũi để xong mọi bỏng phổi bị trả nà chút tùm ron khâm sục khá sân này giá tờ tê xong bay tại mà riêng mà cạ về ọt và được cho đấng hay bỏng phổi từ chưa được mấy dạng đấng và giặt tranh bao kê nấy cứ chia bổm non là o thế để khi chụp bàn lưng của thì họ nấy hay cái đôi chân sẹo đấy phía dưới mà bỏ lục được chầm vào bờ rốn để chồ rùm cái đồng cà bổm phứ từ đó chân rùm chia riêng ra riệt trái cái chán tam rồi dạ tu tu bây giờ nấy cứ dương miên chết thật ta là o cơ rụp sờ lạnh bóng bốn bị chia bờ đời smart smart bổm phớt hơi dương để dây đi bờ tu chưa khát bờ giáo từ đó phụ bờ chàng chỉ biết sẽ cấm số khát xong rằng gì khi mình thoải chân đi ba phụ ấy khát bờ giáo kia bên tai dương kết bờ giáo bóng bốn bị chia bờ đó thà cùng ao chanh bóc mà nút vào phết nâng chân vào phết nâng việt nam ao tì mũi bóng bốn khát bê khát bê liệt tì pì nâng ao lôi ao cả tì bay nâng chun cá nâng lụa cô lụa sải nhưng đây chua khné cho mũi vào bốn côn nói xa thì ca kỳ thả ao thư mì sọc ao thư mì ấy nâng gì bị lụa cô cho đã ao kia ní cứ chia cùng học công thuận na để sống cho biệt chun anh lâu đi dương biên chấm nói chỉ trả tiền chứng chlong tam sở cam một phiệp để lùng đất bàn tam đan tăng bị đá vào hôm mà đó máu đi lúc một đất mới khơi tha lật tập hoa này ca rụp rụm rồi bọc cam sầu kha nắng ai nên vừa ao sở cam một chân đây cả nạp bạc từng pì cứ cả nạp bạc xòm đang xin được cả nạp bạc cam sầu kha nắng biên sừng khâm thế lùng đất mà ca rụp rụm rồi bọc phần kia đằng mà sập ngày nay khi bàn thờ mà bọt là bong nghe bà và này tha cầm cái khác miền đây mà cái độc từ bà miền là bon mà kì mùi xong xí miền đây mà cái độc tới thông trên đây cầm cái khác mà độc từ bà à lấy cái con là bọt là bon mà chung bà nè phần ta à là bon khăn nơi từ đại lên bọt mà chung nó được cầm phà chống chi thay mày bà phần ta cầm nấy nơi từ cầm xong xí cầm nấy nơi từ cầm cầm cái khác bà đại chưa từ đại hai cầm nhị mũi nhị mũi cầm tung bật tin bật tung ất tỷ bồn bà. À cầm thấm ư rụt chảo sọc à cầm tối ư khôi bịa sầm đầy nâng đạt mọt nơi lò đấy là khôi khôi đạt chẳng là say là sạt là không lo khôi là chẳng tới mũi mũi tạ đạm ất tỷ bồn như tạ vinh tạ mạo bà đó tạ đạm nơi nà cứ tạ đạm nơi bình chí cho chú nâng ai đại dương nghe ở dồn tụ bay bịa nâng vì hiện bịa mình bà rùa phần tay vì nghe nâng dồn dương mơ chạy nơi bê đại vì nhằm ở đây có sĩ bài chàn tập mùi hay chạy tập mùi vì mình đang cả hôm đã ở ná thế vì coi sĩ ta ở nâng bà thở mọt vì bà hay ớt biệt bật bằng hồn tê tê tại chàn tập đại tại đặt bài ở chỗ nơi vì sĩ tại thay chạy mùi tiệt miệt màn si tê vì chú lúc nha nâng ai bà tần nâng dương dương mà bị chàn à vĩnh chàn bài nâng miền này xa nâng bệnh chi cho chung một bệnh chốn xâm rập cái nạp bạc cầm dịch hà xâm si rùm khả nha ca bì môn xâm si đời lái cầm dịch hà đời lái chàn bài riêng khá luôn chàn bài bỏ xâm si xâm rập ơi con trái xâm si chàn bài bỏ cầm dịch hà xâm rập ơi con trái cầm dịch hà rùm thang mê riêng riêng khá luôn bà bạn đang mấy chứ xong rồi xí bóc mê xong rồi con trai nè con trai chứ lúc nè nè trông khởi nè ti trông khởi to tờ rô vì thi bẹc đà nát bán sẽ ngọc chất bà công ấy
hay cái đánh tam chi cho chúng một đọc cô cho bò cái thẻ mà với nha cũng anh thấy tờ đại này hay nơi cô cho bò giờ ở thế nè với nhóm phải biết sắp cái nó mình mến trong mẹ nghe từ lương mà nữ thế nhưng trong mẹ nghe từ lương mà hết chuyện nào bờ sân chuyện đó sẽ ai cả nó ở tranh nhá hình sơi nó nhẹ cho chúng một để ban cho chúng một phải rút tờ cô cho bò xong có chọ giờ cả đại cho chúng một mà với nhá mình đang chơi giải ná mình không mặc kia mà cả nấy cơm chẳng khác chẳng đây có miên rương đây cả nông ngô nơi chi chú mua cho chú mua khai cả đá có miên rương đây hay cả nấng biên tu rương cho ở lâu bình chi pi cùng mà tầm mùi hay cầm pi cùng mà tầm mùi xua tha pi nâng còn anh nhà còn kia bàn cho chú mua lịch mùi lịch pi chập đàm rương gì đó tầm nâng dân trăm mơ thôi tần năng hai chưa chấm nốt ngọc ruột bờ sân chưa lục cam dịch hai lục xong xi hơi crom lục cam dịch hai crom lục xong xi mình prui đường năng viêm mình chạm bạch ở lục xong xi sợi cả lại xong xi tục thế và hai co viêm mình chạm bạch tầm rơi ở lục cam dịch hai nơi tầm ọ rồi hô tới đó trong khai bốn thế vừa trong khai bốn ở trong khai bốn đang khai prám cứ chỉ protein rồi bóc cô chỗ bó đầm rơi ở cái nắp bạn mùi mùi thưa ở hơi sạch nơi bình chi cho chúng mua bị chun cái nào phát tam mình đối bỏ cho nó khai trong thì mùi mùi hai nước chưa làm ngon hai dương trăm mới bởi dương tha lấy cái tha dương ti tục tư Việt Nam soi tam mọt dương tả lấy dương tha tư dương phủ chua lại bên nắng anh cái ở tập bài mà nói là chán bài nó là hay chứ vừa chán bài này mình thơ mau pi đại inox bên nè chán bài này cứ chi chúng mua cả đá giờ tới tam hay đâu cô cho bóc mà cái ngó anh nói còn là bị chán nè hay ai bằng phong chưa phật đại nữ không cần bạc cần cả sám si bị cha na tới thao dương gì vậy khó rứt rứ bứt rứ mình bứt lực khó thở khiến tham vi làm lại con nè tao dương gì vậy nâng men được ăn chạm mơ đó chạm mơ đó hay không niêm chỉ không ai dương mình trăng ai bỏ tê sau thay cần bạc với trang pì ní đòi việc cùng như việc cầm thì chừng say chứ phù dương không ai nè ai ở ai anh đi ai để lọp chui cầm ca xong xí cái sau như là nhà mót ạ ở cái sau con bài con nó chung một mai việc đau bây giờ nghe thì chẳng lần hát mẹ con thở cầm ca xong xí chui tụp ở bán á khám hạt đòi dương được ngọt nè tụp ở bán á bởi nè ai bất chỉ trong ca phía phó và giáo trong chỗ rùm áp dụng bác tế chiết công tới chú lúc nè áp bê bình chi bê kì chôn nâng ba sông họ có lục bình đất ba à lâu nấy cứ bong bồn dương bàn chìa phải cần để xin chụp đầu phòng đá để bắt thiên là bọt bỏ những ngày đi cứ dùng đau từ lừa cái nào vợ với chàng nào cảm phục chía chưa biết xét cứ chung vinh sầm bòn là phiệp sầm bó rồi bỏ cái nào vợ với chàng từng pì hay chưa cá bớt đôi lục đất châm phò và run lục biên bờ xa hay còn đôi chia quay để bong bồn dương bàn tam đán nâng khóa mưa nâu ế giả bọt rồi bọt cái nạp bạc bạc trắng tăng vì bóng cơn chênh chỉ rụp riêng nây bạc nây mùi vào nâng khơi tha miên cá và cặp bạc trạng khá nây dàng khẳng chỉ vì xếp cứ rụp riêng lục xóm ràng xí nâng lục cầm sục khá hơi đại ca và cặp bạc trạng đi cứ nâng khá nông chê tà ná bóng tốt bóng áp slap ru đần đám chương ái bạc chìa thập bạc tái rứ có đần đám chương ái vì rương thà cả nạ bạc bạc chăng đó thông được cả một chìa. Lúc xóm ráng xí á án thà luôn chìa cả nạ bạc bạc chăng tại mùi côn đó thông được cả một chìa chìa đại cú được bỏ cả nạ bạc bạc chân. Ây xâm rạp lục cấm sục khá cả nạ bạc cho mẹ cho bọ. Còn bàn chả rán cháu nơi xâm đây được bỏ lục xóm ráng xí. Còn tăng luôn thà quát chìa nạ kháng chỉ cần nạp bạc phải chăng để mùi côn để chỉ đầy cú cho mùi những cái nạp bạc về chân nè cú của cuột ba cú của cuột cho mùi những cái nạp bạc về chân chẳng những khi tha sầm đây vay và hà cái này đi bởi dương rụng lực người xa đó bán đó chú chót đầu viên nẹt từng pì đi dương mình chưa tha bộ kê ai nhung sạp xa cái này bán đi hãy long tam bắt vì sao của đôi chỉ khâm xa để lụng đất bên và sao bánh bánh đi có dương mưa khơi sẻ nhà tha mình đã sọp cái này bán đi vì bố lục xóm ràng xí còn tìm xong bọc rồi bọc quạt nắng đang bày còn vơ mà rộp từ nồng bình hãy chúng ta cầm sổ khá nó còn biên xong bọc rồi bọc quạt nắng tìm chỉ ra xong rạp quạt vơ mà rộp từ nồng chá rồi bọc quạt bình chẳng xong rạp từ nồng thơm mây rồi bọc quạt nắng còn ta chỉ ca bóng ca chỉ cho là nạc cho chỉ xong bọc này vì không biên xong rạp xong khăn ấy xong rạp
nẹt nội dung bài từng pi từng chạm vào rầm thế có phần tái cả bằng cả ní đồng bay bằng thu bằng thoi cả phải chôm đặt kia bằng to pi cả nạp bạc phải chăng từng pi đi bàn si sai hot chiêm kia là so chiêm cùng phong tận đây đua lời ti liên phải giật nó chẳng còn trái cái sống sầm rạp bằng tình thế ấy dương nó để chưa trả tha nâng muốn cả bỏ nào đi cái nạp bạc từng pi nâng ai nâng miên cả và cắp phải chạm kia lăng chiêm môn từ tiên đại dương nâng ai sầm lăng khơi đôi đại âm nam nàng bỏ lùng đến đã tôn tận nâng cả riết và chỉ cho một bài cái chốn đã tôn tận nâng cả riết ra cho nó sầm phán được khả năng cái nạp bạc thay đã tôn tận nâng cả rụng ria cái nạp bạc để mùi nâng làm bài châu rùm cho mùi cái nia tự chỉ cái nạp bạc để mùi ấy chỉ đào nâng khởi tham miên pa nhà chia ra nó sẽ cả là hô tận đó khả năng cái nạp bạc xong rằng gì ở lâu ní cầm bông để rụng chưa rụng chua cầm bông để chua cho bao về riêng pa nhà tầm này nâng phòng đá hay sầm rạp cái nạp bạc cầm sục hà nâng có cầm bông để khoai khoáo về riêng chẳng bàn để riêng là o ấy chỉ đào nâng hay cầm bông để sầm róc sầm ruồi cái này khởi thật đôi chia mình toàn trâu để lại thì nít chưa chụp nội mũi đại cao vị thì bỏ dương sông sầm nôm po từ đó nẹt đại quan tro cái nạp bạc phải chàng nâng sông thác cấm chìm chua khẳng về và cấm chìm chua khẳng về cấm o tam sầm lên uất rồi bỏ mê cao rồi bỏ o lục nẹt khẳng về vì pru tham mê cao rồi bỏ o lục nẹt rồi dạ về bây giờ nát cái lòng mà hỏi cứ bán trăm tay sân là giả chở bán trăm tay đó tầm này chở bán trăm tệ uất thái chân nè, bán tệ tì vùng phốt bà ra chê dàng áp dút. Chân ní cứ bán phá ôn, bất chế đăng chiêng ở vây để kinh bán đăng đầu tiên. Vì bố bán phá ôn bán phá ôn nở rùa chiên. Thả ta xóm ràng xì miền rùa chiên dàng mách, cầm sầu khá miền rùa chiên dàng mách. Là hốt tạ đó mẹ đã chạy cho anh bị xóm ràng xì bán liếp tạ đáng ẩm bì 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 ẩm cả đại kỳ nâu chuột và cải kia nắng do mà sẽ đạp lăng vĩnh có khơi thả xóm rằng si cứ chia mà nước bọc cô để dùng bạc phụ để dùng cua xa để dùng khmien phải chia thập bàn tay khmien có rút sân mà lúc ấy cứ cầm sầu khá bán bỏ sải hái ấy là hôm tận đó cầm sầu khá an cung quan nắng cứ chia nè bậc thiên anhụ bậc thiên tỉnh môn nè cứ thả nâng chưa dùng đây là bao lục cầm sục khả và chẳng khi ông coi là chuẩn bị chun tam cầm sục khả thế vừa lục cùng có mình sẽ bài chất nâng tôi chọn một cầm sục khả đâu vậy nâng khi ông đăng đây coi này kiểm tra bà kiểm tra tam cầm sục khả thật là ấy ná nè bậc thiên tỉnh môn chăm thật kì ao hình dây ọt đào chênh mục chênh mọt bán là ba thầy cha lột grab vô tụm này vô bài vô có gì đó bà nâng ấy chẳng thì vô bài bà cũng có một cơm sự khá tha khoan là thưa đọc ấy đâu bài đó bà nâng thì nâng ngày vô ấy cha hay đăng thử ấy đó nâng chẳng bán tha rương ra về tràn bài tràn bà cà chẳng ở vậy đấy chứ xin ông bộ trong cỡ cứ sống với bọn bộ dưỡng mê ta và giác và giải chia viên cả đại dương chạy báo phụ và trắng đòi ẩn và giỏi bà. Ô con hay có xong ô con lúc mình đất châm phò vô rôn bà và thiên vật chia sàn phô rôn vị chia để bàn chùm lại về liền đồng miền đồng lái cho rốn cho mỗi cảm vị thi. Hay xong thay em nó con xong đạch lục kìm tiêu à đọc lục kìm tiêu lục lục xoay nên cả nhà bóng phổ rụp chia từng ớt để bàn tạm đàn tu sân á đòi dục chật tục đạt tăng vị đám rồi đòi chọn. Sau đó, bên này chúng bạn rung cho mùi nâng lục mật châm phá vô rốn, bồn càng xa cả đầy bỏ dưỡng, xông áo cuốn xông chùm điệp địa bạc.